Pini abangke ajali kibu abangke tangchitlo. Pini pen ni pho anlo klem. Puke selfie point bonai atum. Color kori loklo dei jo. Ladak le selfie chikori lote. Dak ke jo hapu gate ta thekpon longpo. Aker er aki kelok lok do laplo jo pini pen ke. Jo lapu ta selfie point color piloklo dei. Ekdom. Langme chalo, langme chalo. Langme bomlo jo, langme bomlo. Oh, tomon lo. Pandal abang si jo chingbai ringlo. Oh, lahai ke dak ta jamli bikok. Oh. Ajat ajat le kodi. Kher ne kher no. Asing ting pring lo lo jo. Lason pon ne pini puja lo he. Dak abangke Taro rong pen Bey arong ahem tunlo dei. Hem tunlo lo. Langmelo ma jo? Hem tunlo lang dei. Hem tunlo he. Pini ke arlo lut longle lang color ot lut pu nang ta Rondip. Tangthe jo. Ano la bang. Oh, hadak arlo mi bang he. Oh, arlo nanglo dei. Arlo nanglo pini ke, pini ke bondho lang dei. Bondho lang. Lasi. 10 tarik arni ke gom pura tangthai po, langmesen po ke. Stage jo. Ako punat pini reception ahem kimbom tho jo ha puthu ke.